Tartu Ülikool valmistub välishindamiseks. Mis on välishindamine, mida hinnatakse ja mida see ülikoolile annab? Mis on institutsionaalne akrediteerimine? Institutsionaalne akrediteerimine on sõnapaar, mille väljaütlemine nõuab päris head diktsiooni ja küllap kõlab ta paljudele sama atraktiivselt nagu näiteks bürokraatia. Eestikeelsem vaste sellele võiks olla ülikooli välishindamine. Tegelikult on institutsionaalne akrediteerimine olnud kõrghariduse arengu osa juba 19. sajandi lõpust, kui USA ülikoolid otsustasid kokku leppida standardid oma õppekavadele ja õppekvaliteedile. See võis siis olla midagi sarnast nagu Eesti ülikoolide kvaliteedileppe või hea teadustava, ainult et kokkuleppele järgnes ka kolleegide vastastikune külastus õppeasutustesse, ehk siis peer review ja hinnangu andmine, kas kokkulepitud standardeid on järgitud. Euroopasse jõudis kõrghariduse välishindamine alles 1980. aastatel koos New Public Managementi ja erakõrgkoolide plahvatusliku kasvuga. Tartu Ülikool on alates 1997. aastast läbinud erinevaid õppekavade ja õppekavagruppide hindamisi. Institutsionaalne akrediteerimise läbisime esmakordselt 2015. aastal ja praegu valmistume 2022. aasta kevadel toimuvaks hindamiseks. Mis on institutsionaalse akrediteerimise eesmärk? Välishindamise eesmärk on toetada strateegilise juhtimise ning õppimiskeskse loovuste innovatsiooni väärtustava kvaliteedikultuuri arengut ülikoolis, aga samuti ülikooli õppe, teadus- ja arendustegevuse mõju suurenemist ühiskonnas. Ehk siis rõhk on pigem toetaval tagasisidel kui kontrollil. Mida täpsemalt hinnatakse? Institutsionaalse akrediteerimise käigus hinnatakse ülikooli juhtimise, töökorralduse, õppe- ja teadustegevuse ning õppe- ja uurimiskeskkonna vastavust õigusaktidele, ülikooli eesmärkidele ja arengukavale. Lühidalt hinnatakse seda, kas me teeme, mida lubame ja kas me teeme seda hästi. Hindamisele kuuluvad 12 standardit. Strateegiline juhtimine, ressursid, kvaliteedikultuur, akadeemiline eetika, rahvusvahelistumine, õppejõud, õppekava, õppimine ja õpetamine, üliõpilaste hindamine, õppimise tugisüsteemid, teadus, arendus ja muu loometegevus, ühiskonna teenimine. Hindamisele kuulub 6 õppekava. Ettevõtluse digilahendused, õigusteadus, bioloogia ja elustiku kaitse, tõlkeõpetus, rahvusvahelised suhted ja regiooni uuringud, arvutitehnika ja robootika. Kes hindab? Hindamise viib läbi Haridus- ja Noorteameti juures tegutsev Eesti kõrg- ja kutsehariduse kvaliteediagentuur, lühemalt EKKA. Eesti kõrg- ja kutsehariduse kvaliteediagentuur on koos Tartu Ülikooliga kokku pannud 12 liikmelise hindamiskomissioni, kuhu kuuluvad rahvusvahelise akadeemilise taustaga eksperdid, Euroopa ülikoolide kolleegid ja teadlased 9 riigist ning Eestist pärit kõrgkooliväline liige ja üliõpilane. Kuidas hindamine toimub? Hindamine koosneb põhimõtteliselt 4 osast. Eneseanalüüs, hindamiskülastus, hindamisraport ja akrediteerimisotsus. Eneseanalüüsi asusime me tegema juba 2021. aasta algul ning aruande koostamise ja kirjutamisega oli otseselt seotud umbes 80 inimest. Lisaks toimusid seminarid ja arutelud valdkondade, Tartu Ülikooli üliõpilase esinduse ja tugiüksuste esindajatega. Aruande kavand oli arutusel ka senatis ja nõukogus. Hinnatavate õppekavade analüüs tugines 2021. aastal läbi viidud korralise õppetöö sisehindamise tulemustele. Hindamiskülastus toimub 11.–14. aprillini. Ja selle jooksul kohtub hindamiskomisjon ülikooli juhtkonnaga, siis rektoraat, nõukogu, senat, üliõpilasesindusega, tugiüksuste esindajatega ning 6 hinnatava õppekava programmijuhtidega, õppejõudude, üliõpilaste, vilistlaste ja tööandjatega. Seejärel kirjutab hindamiskomisjon meie eneseanalüüsi ja hindamiskülastusel nähtu kuuldu põhjal hindamisraporti projekti, millele saame ka omalt poolt tagasisidet anda. Lõplik hindamisraport saadetakse umbes 2 kuud peale külastust EKKA nõukogule, kes võtab vastu akrediteerimisotsuse. Otsus saab olla akrediteerida 7 aastaks, akrediteerida 3 aastaks või mitte akrediteerida. Meie oleme ülikoolis töötanud kõik selle nimel, et saaks akrediteeringu taaskord 7 aastaks. Kuidas hindamiskülastuseks valmistuda? Kuna hindamiskomisjon võib oma külastusajal kõnetada iga ühte meist, siis soovitan alustuseks kindlasti läbi lugeda eneseanalüüsi aruande.
Samuti on kasulik läbi sirvida ülikooli arengukava ja meenutada, mis eesmärkide poole me püüdleme. Lisaks, olge valmis rääkima oma tööst, sellest, mis teile ülikoolis meeldib, aga ka sellest, mida sooviksite parandada või edasi arendada. Kogu akrediteerimisega seotud info, sealhulgas eesti- ja inglisekeelne enesanalüüsi aruanne, on leitav siseveebis kvaliteedi juhtimise lehel. Tänan kõiki, kes enesanalüüsi valmimisele kaasa aitasid ja soovin, et akrediteerimine mööduks sujuvalt ja annaks meile edasiseks tööks kasulikku tagasisidet.